Pasik, pasik. Ayam geprek, ayam geprek. Mari makan bersama-sama. Sedikit bagi sedikit. Ayam geprek. Wah, celup, ayam celup. Sekarang apa? Awas dulu, dulu ya. Tabuan, tabuan, to. Tabuan sampun. Nah, sami sampun siaga. Wéh, cek. Apa itu? Mémé. Ada. Dunian apa sing dadi dulu kabéh kéné sini. Butuh bojong. Mana satu ya itu? Terus, terus, terus. Ampun, amat kita kan itu, eh. Né mara. Bisa begitu murah cepat, anu, lén. Lén. Siapa kamu persilakan. Apapun makanannya, minumnya, yéh, morong. Water jug. Water jug. Kuning ati water jug, water. Jug, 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 jug. Lur, tekok deh. Sahab. Water jug, isi sahab. Water jug. Oh, water jug. Oh, air terjun, nah. Air. Oh, water, water terjun. Wah, waduh. Terbang. Wih. Kupu-kupu terbang melayang-layang. I love you, sayang. Meli semangko, meli jukut nangko. Semangko baditu di kebo. Entah ada ya orang. Entah angin, entah kau. Yang penting minumannya water jug. Kadang-kadang buah bonine, liu kayu nasak di punyo. Artine? Kajang-kajang cara janine, suba layu uya anak turun. Semangko. apa di Tebo? Bangka, Ibu. Bangka, Bu. Melinas di setiman. Oke. Isi jukut nangko. Artinya gitu. Artinya, artinya. Jangan. Ada wanci misi sok-sokan. Artinya? Misi betutu. Jangan. Wow. Yang mamang jelek dunia. Buleleng ngalih jukut yuyu. Artiné? Ada céléng dua ngerayu. Ke Paku Dwi ngalih paku. Artiné? Sukandi sing laku-laku. Wah. Sorry. Ya, Bang, ini mah ngejut ya, Bro. Oh. Coba, Po. Ya. Beli kasur di Tebo. Artiné? Beli basur sing ada. Basur ijo ada tuh. Kepompong makan semangka. Di gremong suba bangka. Ke Gunung Kawi nepukin toké. Nah, tengok, tengok, tengok. Beli Kawi, kumisné cara lélé. Wis iki pengen nyai, Ci. Iya. Beli Kawi. Itu orang. Nanjanan luas ke gunung. Artiné? Lodan luas ke kota. Artiné? Nanjanan lodan. Pis Amerika ngaba apé? Apa pis Amerika? Iya, pis Amerika. Sama artiné pis Amerika ngaba apé? Apa? Artiné idola ngerekam. Idola ini. Pis Amerika ini kan dolar. Pil. Tuh. Itu sih ngerti. Ayam geprek. Ah, sedikit ada. Kirain mau Indonesia. Kirain mau bau bangu itu. Eh, kenapa mantra ini mati yang putih tuh? Ah, mantra mati yang putih. Hah? Hidupan putih apa nih? Hidupan putih. Tapi mantra ini tuh. Lajeng dong nawang. Nggih, tapi mantra niki. Yén mantra nak tergolong antik dan menarik. Antik dan menarik, ya? Tapi serem. Serem. Ah. Tapi mau ini kita. Oh, pulas siapa? Oh, bangun. Iya. Jadi pang pulas isi ya, Mas. Ah, mantrané? Mantra khusus anggon ngidupang siap pang nyak ya bangun. Pang nyak bangun. Ah. Bangun. Tapi, tapi, ya. Ada alit-alit, boleh ditiru ya nanti. Ah. Boleh dicoba, boleh dicontoh. Mantrané agak serem, bang di suasana punya serem. Sorry, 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 sorry. Mantu nyotot siapa? Mantra serem. Serem. Berani nggak? Eh. Nih, tadi non. Hai tayo, hai tayo, hai tayo. Oh, bangun penyanyi. Bangun ya. Ayo, ngapus, bangun. Sebenarnya, iraga bener apa iya belum? Eh, nak kolom rajah mantra di kutung. Di YouTube, ya. Rajah mantra. Di YouTube, ya. Ah, ada pada buka kolo ala tope. Ada. Kena nih kita nang. Hai tayo, hai tayo. Besarkan. Ngurah Bono. Oh, Ngurah Bono. Sing Ngurah Bono ada. Sira? Aran Beli Patih, Bibi. Saté, saté. Padahal kang ngalih lawar plek ngalih ka jaba. Bentuk. Bentuk. Matak maning pangender. Nek ngudiang tekapné warnané barak né. Adi kéto. Iya, yén putih sing ngenah ya. Nah. Dah. Oh. Saté kaya. Ngudiang udah penasaran ke samping. Iya. Udah ada. Maka di samping. Tulis. Enggak. Karena stres. Jomblo. Ya terus jomblo rival pada apa, Joy? Artinya nak man kalau dingeh mana? Ini kita dah gitu. Berarti nek itu peduli dengan penasaran jomblo. Pasti yang sing lah panak bajang atau lah adi bajang atau ragané nu bajang. Nah, nah, ngudiang bangké-bangké ini di apa udah di kaso putih. Adi gitu. Yé, yén don anggono siping. Cekal Allah sak ini aku. Ngudiang lipiné sing batis. Iya, mau batis. Nah, gua ada nih. Lé, men lipi bang batis tuh, tuh, tuh. Ore. Hah? Oh, kalau mulih lu pamit nah. Hei, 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 hei. Konen berangkat. Ari konen. Ajak, ajak. Oh, ajak konen, eh. Kamera semuanya sudah mendelik ini. Mendelik-delik? Iya. Tapi kalau harus berpesan. Berpesan pada cewek-cewek, harap fokus ya. Fokus, fokus ke sini ya. Orang ganteng ngomong sini ya. Awas nanti ya, kalau ada yang mau saya ya, kamu yang tanggung jawab ini. Tidak boleh menutup mata. Jangan digugu-gugu ini. Jom, jom, kecil. Oh. Pramade, pramade, pasik, pasik. Ini solusi mau hidup apa ini? Mangda macihna kawéntenané Ratu durus. Titiang luntap-luntap basang tiang. Apa Ratu putra Betara Brahma, terus cihna yang mangkin. Rika nang kayangan. Iki Patih Madukara Betara. Aran Ngurah Sukma Kaya. Ana mariwanta ring kali kadang jagat Bali. Sang Hyang Iswara. Laksanan para buta-buta ancang-ancang buta kebenaran. Iki Pepatih Paduka Betara saking Wong Alas. Pedek tangkil maring kanang kayangan Paduka Betara. Abipraya. Abipraya nyumia sanane para ancang-ancang. Sangkala petak kuwi garing. Satekening buta kala. Anak gadang teh. Angen ada angin lem sajenis. Iki ana segan petak atur rencang-rencang kebertahu. Ayo kita ngadu kada. Ayo kita ngadu kada ritatkalaning manusa nila maring kandang jagat sebali-bali kalih. Bangkiang sida nuangun swaraja karya. Oke, sangkane mati. Anangun swaraja karya. Sida dapta karya. Sida kerta ikang jagat. Enak begitu. Nadah sajini. Oh, sagitu nadah sajini rena aku kita pamulih. Mari kanang kedatuan. Aja nyengkala-nyengkali sudah manusia diri. Mari kanang jagat sebalik pikali bangkiang. Oh, sakitu nanam saja diri. Enak, kita pamulih. Atingal sida rahayu mari kanang manusia diri malih kana bangkiang. Oh, ampak ulun paduka Hyang Hyang Ibrah. Wangsananing para sanak rencang-rencang paduka Betara. Enak-enak pada marake. Katekening cin, setan gaman memedi kena pamit. Iki pepatih paduka Betara ngaran Gedé Cupak Kayaman. Ibraya nyumia sananing para buta-buta presiden. Enak kita nadah sukan bang Kayaman. Aneng inum saja diri. Ingkali rahaya minum Kayaman. Oh, sakita ngidah dina ngidah nadah nginum saja diri. Enak kita pamulih. Pamulih kita mari kedadang kedatuan. Aja nyengkala-nyengkali srene manusa diri. Sagiring Gusti Ngurah jeg munyi. Maring madyaning désa. Sang Kala Maca Warna, waduan sira Betara Siwa. Enak kita nadah. Oh, sakita nadah inum, enak kita pamulih. Atingal sida rahayu mari kanang manusa nira makabeh. Sida labda karya, sida karya puput yadnya manusa. Aja tuh. Iye tuh. Apa? Iye. Masuk kantong. Méméh Déwa Ratu Agung. Tombén kola ngayah senajan luput, tombén maan betutu, betutu bébék, betepuk tangan penyangga. Né mara panitia luar biasa né. Tawang jupaan ini betutu bébék, Bang. Kayangné mokoh, nyak cara ilanying pasti guling ukudan, Bang. Masih nyembul, masih nyembul. Wah, hilang botolnya, hilang botolnya. Hilang, hilang. Sakti. Hebat. Bukan sihir, bukan sulap. Ing, kita berkediri Paman Kunto kelawan Paman Wijil. Ya. Jani suba panoman lo galah becik. Nggih. Dinané jani kala tumuju marikanang Brahma. Dina mangkin dina lah. Lanjut ané wadang Brahma Loka. Daweg, Ratu, titiang ngiring napikan. Maksud pamané? Titiang ngiring Palungguh Ratu, mrika ka swarga juga. Napikan. Mati mrika. Paman, betawang paman lajeng muntuh kadi ratu ring dunia ngiring anak buka lah. Nah, mau paman itu. Inggih, titiang matur suksma, suksma. Pamit tiang. Ingetang beli obat batuk, itu beserak kala. Man gaji ibu itu bang mana? Paman Butuh, kita kan masih Paman Wijil tanpa ada ngiring anak putu yang puluh, jujur Brahma di luar. Brahma Loka ini, Dut. Iya. Jalan. Yang titiang iring pemangkit paduka para. Digelis pajalan saking subuh. Aduh, dini tipe ulu nénté. Aduh, sing nyebut beli. Ah, subuh lantas tahu diri di tengah. Nah. Dini suba kala mrenana, nunas kala pamargi, kénipun yang kala pang pica pamargi sané melah. Niki jagi nunas pamargi. Nah. Nunas nunas. Mapan kala ada jani. Ngantok pangane ada di ukudan kala. Sang catur sanak. Catur sanak. Tapi nyangka pang minakadi sang catur sanak wénten nanggo sariran patuh barang. Bener. Paman nyaku anak buku yang kula. Ritatkala nunjuku semati kula. Nggih, sampun malih. Ah, mesti beras barang saya, titiang kita pamit paling terus, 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 terus. Ayo, nanti nongol. Yo. Ini terus, terus, anak ini, terus. Angkian béda. Angkian béda katon dina kaya. Dados betiosan bagian Gusti Lurah. Aduh, marga sang. Wénten margi Siung. Jani cén pilih alih kula. Nah, sané wénten sané mangkin. Mangkin, mangkin. Mapan linggih haji yang yang Indra. Manut kadi pangider panca, apa madan, pangider? Pangider buana. Nggih. Betul. Barang inggih minakadi ajin kula, kelod, kelod jalan. Jalan. Nggih, daksina. Nggih, daksina désa né sané katuju. Kelod, jalan jadi alit. Nggih, kelod. Mantap, ya. Nggih, terus, terus. Énggal, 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 énggal. Terus, terus, terus. Lén kadi rasa panggih kula, pinaka gelung Kori Agung. Wéh, Déwa Ratu, wénten geni angabar-abar saking Kori Agung. Minab né suba linggih ajin kula. Nah. Nggih, sampun. Paman. Ya. Jaga paman alih minakadi tongos. Nggih, alih minakadi tongos. Pang kula maradana. Nggih. Matur ring linggih aji. Nggih. Mangda sida tedun aji icén panugrahan kapining kula. Terus, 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 terus. Wah, kulun. Wah, kulun Paduka Betara Hyang ing Brahma. Iki nanak prapta marikanang Wisnu, marikanang Brahma di loka aji. Terus, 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 tumetun, tumetun aksi nanak ngaturaken sembah sujud bakti ring Paduka Betara Hyang Hyang. Inggih, terus, terus, Aji. Aji medal puniki Ida Hyang sampun siaga nyantos buat sumedal Aji. Terus, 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 medal Aji.